Ech sinn offen homophob. Esou Bekennungen dauchen ëmmer méi op de soziale Medien op an den Haass géigeniwwer der LGBTQ-Plus-Communitéit klëmmt. Den LGE wëll sech dësem Haass mam LGE Night Talk entgéintstellen. Dobäi kritt en och frësche Wand vu baussen. Grond genuch fir dat heiten alles mat enger Kamera ze dokumentéieren. Den éischte Februar war déi drëtt Editioun vum LG Night Talk, eise lycée-eegenen Diskussiounsowend am Festsall fir Jonk an Al. Dës Kéier war de Schülercomité net eleng an hat Invitéen dobäi. Ech sinn de Fränz Biltgen, ech sinn en Escher Jong. Ech hu mäi ganze Lycée hei gemat, vu 70 bis 77, an dofir sinn ech och frou erëm eng Kéier mat menger aler Schoul kënnen zesummenzeschaffen. Ech sinn ënner anerem President vun der asbl Journée Sociale du Luxembourg. Dat ass eng asbl, déi zënter iwwer 10 Joer besteet a wou et eis drëm geet, wir sozial a gesellschaftlech Diskussiounen ze féieren. Mer hu fréier ganz am Ufank grouss Konferenze gemeet. Mir sinn awer elo der Meenung, dass mer vläicht sollen dohinner goen, wou net jiddweree geet. Konferenze kommen dann ëmmer ëmmer déi selwecht Leit. An dofir hu mer probéiert zënter e puer Joer mat de Schoulen zesummenzeschaffen, och mat de jonke Leit iwwert d'Problemer ze diskutéieren. Muss ech soen, ass och fir eis flott, fir erëm net nëmmen déi Meenungen ze héiere vun deenen, déi mer kennen, mee och d'Meenunge vun deene jonke Leit, déi awer a puer Joer awer dat Land hei weiderbréngen. Mir haten d'Gléck, en aneren Invité, en Expert, kennenzeléieren. Jo, mäin Numm ass Jean-Paul Lehners. Ech sinn haut den Owend hei als Member vum ECRI, dat ass déi Europäesch Kommissioun géint Rassismus an Intoleranz vum Europarot. An ech war Geschichtsproff eng Zäit an engem Lycée, och Assistent op enger Uni an dann während länger Zäit Proff op der Uni Lëtzebuerg an och Vizerekteur an ech hunn och d'Chaire Unesco fir Mënscherechter op där Uni gegrënnt. Eis huet och interesséiert, wéi den Här Lenert un den Night Talk komm ass. Well ech gefrot gi sinn, ob ech zu deem Thema eppes kënnt soen an du hunn ech mer dat iwwerluecht a well mir beim ECRI maache mir, also nieft nieft eise Rapporten iwwer déi eenzel Memberlänner, maache mer Recommandatiounen iwwer allgemeng Themaen. An déi lescht Recommandatioun, déi mer gemaach hunn, ass iwwer d'Diskriminatioun vun LGBT-Persounen, well eis Aufgab ass jo, fir d'Diskriminéierungen ze erkennen an och Recommandatiounen ze maachen, wéi een déi Diskriminatioune ka verhënneren oder ze kucken, datt et iwwerhaapt net derzou kënnt. Zum Schluss goufen de Monsieur Biltgen an den Här Lenert no hirer Meenung zum Night Talk gefrot. Ech fannen et éischtens ganz flott, well wann ech zréck denken u meng Zäit vu viru 50 Joer hei am Lycée, war dat net de Fall. An do fannen ech immens flott, dass de Schülercomité déi doten Ideen huet. An ech muss och e ganz grousse Merci soen, wéi déi Aart a Weis fir den Owend ze féieren, well et net nëmme Riede sinn an deen een oder aneren, dee vläicht da Stellung hëlt, mee dass d'Leit gemëscht nom Alter, ech hunn d'Altersmoyenne no uewe gedréckt, mee dass d'Leit gemëscht op den Dëscher sëtzen a sech austauschen. Ech muss soen, dass et och fir mech onwahrscheinlech flott an interessant war. Ma ech fannen dat eng fantastesch Idee vun Iech fir esou eppes ze organiséieren a grad zu engem komplizéierten Thema och, datt ee kann offe matenaner schwätzen an datt ee kann iwwerleeën, wéi iwwerhaapt, datt een net seet, dat ass e Problem. Well eleng dat ass jo, dat ass jo schonn e Problem, datt ee seet, dat ass e Problem, mee datt een dee richtege Moment an déi richteg Sprooch fënnt an dann och dee richtege Respekt huet vis-à-vis vun der Meenung vun engem aneren, fir iwwer esou en Thema ze schwätzen, deen awer jiddwereen a sengem Innersten, géif ech soen, eppes ugeet an dee jo och d'Liewen an enger Klass bestëmmt. A wann een an enger Klass gären e Respekt hätt, da muss een esou en Thema kënne fräi diskutéieren. An et misst een och dann, dat muss ech awer och soen, et misst vun de Programmer vun de Schoulen, do misst vill méi gemaach ginn, datt een och fräi doriwwer ka schwätzen. Do misst et Virschléig gi fir Handbicher ze hunn, fir, jo, fir esou Konferenzen ze organiséieren, Filmer. déi dat Thema behandelen, Romaner, well et kann ee ganz, ganz vill och iwwer Literatur maachen. Et muss net onbedéngt en theoretescht Buch si mat 1.000 Säiten.